O, anong ganap? Oh, tinapon na naman eh. Ket-ket ka talaga eh. Ah, ganyan. Pulutin, pulutin. Ako, sabi ko sa inyo wag magkakalat. Ala, sige, pulutin, pulutin. Salbahe talaga ito, babae na. Magpulot ka doon. Butok ko. Iya. Butok. Iya. Charon. Charon. No. Bye, Mama. Hoy, maldita. Malditang agay. Maldita ka. Agay ka pa. Agay ka? Agay ka? Tapas. Tapas, Mami. Ano? Asan na yun? Sino yun? Nana. Hmm? Nana.